E Moie ware mer an der Chamber zesummen, fir iwwert de Congé ze schwätzen, wann d'Kanner krank sinn. Et ass gutt, dass dee Congé ausgebaut gëtt, well et ebe wichteg ass, dass d'Elteren d'Méiglechkeet hunn, bei hirem kranke Kand ze sinn, wann et an enger Therapie ass oder wann et em net gutt geet, well do déi mënschlech Wäermt virun allem zielt. De Conseil d'État hat eng Opposition formelle gemat, déi mer moien aus dem Wee geraumt hunn. An elo ass et wichteg, dass dee Congé schnellstméiglech kënnt, dat am Interêt vum Kand, well et ass nach ëmmer d'Kand, wat an deem Congé soll am Mëttelpunkt stoen. E Moien ass och driwwer rieds gaangen iwwert de sougenannte Pappecongé, dee bis elo zwee Deeg war, wou an Zukunft soll all Mamm, déi Papp gëtt, 5 Deeg Congé kënne kréien. Do ass awer elo gläichzäiteg, dat ass Projet vun der Regierung, ass och vun der Europäescher Kommissioun eng Direktiv ënnerwee, fir op 10 Deeg an d'Lut ze goen, wann ee Papp gëtt. Mär sinn der Meenung, et soll een direkt déi 10 Deeg bréngen an net nach eng Kéier déi Zwëschenetapp vu 5 Deeg aféieren. A mir hoffen, dass d'Regierung op eis Idee lauschtert an och da kënnt, fir dass mer do op 10 Deeg wäerten an d'Lut goen. E Moien hu mer och iwwert d'Congé-extraordinairen am Allgemenge geschwat, wou d'Regierung e Projet de loi fir de Privatsecteur op den Instanzewee bruet huet, wou verschidden Adaptatioune vun deene Congéë gemat ginn. Ee Congé, deen do besonnesch ervirsträicht, dat ass, dass d'Regierung wëlles huet, wann ee bestuet gëtt, vu 6 op 3 Deeg zréckzegoe fir de Privatsecteur. Am ëffentleche Secteur géif et awer nach bei 6 Deeg bleiwen. Mär sinn der Meenung, dass dat net gutt ass, dass een do ënnerscheedlech Behandlunge mécht zwëschent dem ëffentlechen an dem Privatsecteur am Fall vun engem Mariage. An dofir stelle mär d'Fuerderung, dass et soll bei deene 6 Deeg beim Mariage bleiwen.